مصطفى مصطفى متبعون للصفا. Ada seorang bernama Arbad ibn Rabi'ah. Arbad ibn Rabi'ah dihantarkan seorang oleh Nabi untuk berjumpa dengannya. Dikatakan, dikenali orang ini macam kejahatannya macam Firaun, sampai dikatakan ahadul fara'inah karena kekejamannya. Maka seorang sahabat ini datang kepada Arbad ini untuk mengajak dia masuk Islam. Maka kata Arbad mengatakan, sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, ini orang teruk sangat. Kata Nabi, pergi saja, dakwah kepadanya. Di sini kita perlu ambil tahu bahwasanya sejahat-jahat orang tetap kita perlu menyampaikan dakwah kepadanya, karena tugas kita menyampaikan, bukan menghukum orang itu tak akan terima kita punya penyampaian. Seorang pendakwah bukan boleh kawal orang yang didakwah terima atau tak terima apa yang disampaikan. Pendakwah punya tugas menyampaikan. Kalau dia terima, itu karena Allah yang buka hatinya untuk terima. Dengan demikian seorang pendakwah bukan menjadi jaminan apa yang disampaikan diterima. Dengan demikian kalau dia berdakwah dan tidak diterima bermakna gagal dakwahnya. Tidak. Siapa kata gagal? Yang gagal kalau dia tidak berdakwah dengan alasan kalau saya ajak dia pun tak akan terima. Ini orang gagal dalam berdakwah. Sebab tak sampaikan. Dan dengan demikian Allah suruh Nabi Musa dan juga Nabi Harun pergi dakwah dengan Firaun, sebenarnya dengan Firaun ya. Walaupun Allah tahu Firaun tak akan terima, tapi kenapa disuruh juga oleh Allah untuk pergi jumpa dengan Firaun dan berdakwah kepadanya, supaya memberitahukan tugas pendakwah menyampaikan. Maka lelaki ini pun pergi, diajak supaya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata lelaki ini, Tuhan kamu itu terbuat daripada apa? Emas ke, perak ke, tembaga ke? Ya pun dah geram ini orang yang diutus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balik kepada Rasulullah. Katanya, Rasulullah, aku dah kata kepada engkau orang ini teruk sangat. Kata Nabi, apa dia kata? Dia kata begini. Kata Nabi, balik lagi. Ajak kepada dia masuk Islam lagi, berdakwah lagi. Pergi balik. Dijawab balik. Jawaban yang sama, lagi lebih teruk. Jumpa lagi dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kali ini jawabannya lebih teruk daripada yang pertama. Kata Nabi, balik lagi yang ketiga. Tengok bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah itu ditolak bukan menjadi alasan kepada beliau untuk berhenti. Ketika tidak terima dakwahnya bukan menjadi alasan kepada beliau, nanti di akhirat tahu rasa kamu. Tak ada macam itu. Masih ada kesungguhan supaya sampai tahap maksimum dalam menyampaikan. Bukanlah menjadi alasan kepada seorang pendakwah kalau tidak diterima sekali dakwahnya dia merajuk. Bukanlah menjadi alasan kepada pendakwah ketika penyampaiannya tidak ada yang mau dengar, dia terus tutup pintu, tak mau lagi menyampaikan dakwahnya. Tak seperti itu. Pendakwah tidak boleh punya sifat putus asa. Pendakwah mesti bersemangat untuk menyampaikan hidayah kepada orang. Tidak hanya menyampaikan sahaja, tapi berdoa supaya hati orang itu terbuka untuk menerima. Kali yang ketiga, sudah 2 kali berkata demikian, kata Nabi, pergi kali yang ketiga. Dan dijawab dengan jawaban yang sama. Allah Subhanahu wa ta'ala hantarkan awan daripada atas kepala orang itu dan kena petir dengan kilatnya sekali, terbakar orang itu. Arbad ibn Rabi'ah maka wa yursilus sawa'iqa, dan Allah menghantarkan sawa'iq, petir dan juga kilatnya, fayusibu biha, dan akan dikenakan dengan petir itu man yasha, siapa-siapa yang dikehendaki oleh Allah. Oleh sebab itu mengelak daripada berada di kawasan-kawasan yang boleh terdedah untuk terkena petir. Karena petir boleh mengenai kepada seseorang. Fayusibu biha man yasha, Allah akan mengenakan dengan petir itu kepada sesiapa yang dikehendaki. Salah satunya adalah kepada Arbad ibn Rabi'ah. Wahum yujadilun fillah, karena mereka mempertikai Allah Subhanahu wa taala. Arbad tadi itu terkena
disebabkan dia memperlekehkan Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa syadidul mihal, dan Allah sangat kuat di dalam memberikan hukuman kepada sesiapa yang ingin dihukum oleh Allah karena perbuatannya yang degil kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sahabat tadi yang datang untuk kali yang ketiga melihat kejadian itu, si lelaki tadi kena petir di hadapan teman-temannya yang lainnya. Maka sahabat yang dihantar oleh Nabi kembali kepada Rasulullah, ingin memberitahukan kepada Rasulullah, terjumpa dengan sahabat-sahabat yang lain yang tadinya duduk bersama dengan Rasulullah. Kata sahabat yang tadinya duduk bersama dengan Rasulullah, bagaimana orang yang kamu jumpa tadi? Dah kena petir ke? Macam mana kamu tahu? Nabi sudah diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala dengan turunnya ayat Ar-Ra'd ini, memberitahukan bagaimana sifat seorang yang mencabar dan juga memperlekehkan atau meremehkan Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Orang kafir ini ada beberapa peringkat. Ada orang kafir memang dia tidak beriman karena kejahilannya. Ada orang kafir yang mencabar, seperti Arbad ini, dia lawan, dia cabar Allah Subhanahu wa taala, maka cabarannya layak dengan hukuman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hum jadiluna fillahi wa huwa syadidul al-mihal. Lahu da'watul haq, bagi Allah Subhanahu wa taala kalimat yang benar, yaitu kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah,